Bu sıcakta çocuğu sokağa salarsan olacağı budur. Ver kızım. Sağ ol. Al bakalım. Aferin sana bir yudum. Aferin. Hadi bakalım hop. Aferin sana. Bana biraz da sirkeli su versene. Ateşi çok yüksek. Getireyim anne. Sıcak geçmiş. Şurup verdik. İyi olur inşallah. Çok şükür. Allah sizden razı olsun. Geçmiş olsun. Sağ olun. O vakit ben bir bakayım. Ahmet. Dilruba. Ben seni çok aradım. Gitmek zorundaydım. Neden? Annem çok hastaydı. Onu bırakamazdım. Sadece bu mu? Yoksa başka bir şey mi var? Ahmet, ben... Dilruba. Söyle. Benim gönlümde senden başkası yok Ahmet. O zaman Annem istemiyor. Onun istemediğini yapamam. Üzemem onu. Sözünü çiğneyemem. Akşam yatmadan önce alırsın. Geçmiş olsun. Bereket Hayırlı versin. işler. Sağ ol. Hoş geldin evladım. hoş bulduk ustam. Oğlum anlat bakalım. Ne yaptın akşam? Akşam? Hiç. Konuşabildin mi? Konuştum. Ne dedi? Olmaz dedi. Olmaz mı dedi?
Biliyorsunuz işte. Şu mesele. Yazık. Yazık. Demek ki böyle olurmuş hep. Sizlerin de benimle beraber üzüldüğünüzü biliyorum. Ne yapalım? Ben ne ilkim ne sonuncu. Devran hep böyle dönmüş. Yine dönecek. Peki oğlum. Hiç mi yolu kalmadı şimdi? Kalmadı ustam. Müsaade ederseniz ben çıkayım. Bu yorgancı gelmemiş. İşi çıkmıştır herhalde. Ya bir soru versen ya nerede bu adam diye. Çalışıyoruz kardeşim, görmüyor musun? Ya çarşıdan haberin yok. Kim gelir kim gelmez bilmezsin. Sabahtan beri oturmuşsun çalışıyoruz diyorsun. Sanki limandan yük mü indiriyorsun? Allah Allah, çalışıyormuş. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Allah sana. Yaşa. Eyvallah. Hoş geldin. Eyvallah. Ayrılık vakti yaklaştı demek ha? Evet, yavaş yavaş hazırlanıyorum. Azatnamem de yanımda. Ben de yardım edeyim mi? Nerede bohçam? Kumaşların altında bir tane büyükçe olması lazım. Bakayım. Bu... O senin ilk eserin. Ne kadar da zorlanmıştım yaparken. Sende niye duruyor ki bu? Aa, hatırlamıyor musun? Yaparken seninle eğlendim diye bittiğinde bana hediye etmiştin. Çok beceriksizmişim. Şunun örgüsüne baksana. Öyle deme. O benim için çok kıymetli. Kolay gelsin. Sağ ol ustam. Nurullah. Geldim ustam. Nurullah, epeydir buradasın. Maşallah. Ellerine de artık yemek yakışır oldu. Ustalık zamanın yaklaşıyor. Sağ ol ustam. Bugün senden mutfağımıza yakışan güzel bir yemek bekliyorum. Ben tek başıma olur mu? Olur tabii olur. Olur. Haydi göreyim seni. Haydi kolay gelsin. Ahmet yemek yapacağım. Tamam. Şşt yavaş. Allah'ım yemek yapacağım. Tamam dur. Sakin. Ama çok mutlu oldum. Ne o? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Oh, mis yahu. Vallahi ya, hakiki yayla yoğurdu ha. Ali Ustam, yine yeni şeyler getirmişsin. Yoğurt getirdim. Ramazan'da mis gibi gider vallahi. Ne oldu? Safran ticaretinden zarar ettin galiba. Yok, o zarar sayılmaz. Tecrübe kazandık canım. Yoğurt mu getirdin? Ne yoğurdu Yeni bu? getirdim hemşerim, yayla yoğurdu, mis gibi. Sağ ol, hayırlı işler. Oo. Ali Usta, yoğurtların bu sıcakta ekşir. Niye koydun güneşin altına? Nereye koyacağım? İçeride kimse görmez ki. Bari üzerini ört.
Muhtesip efendi senin bakliyat yerine yoğurt sattığını görürse yandın ki yandın. Ya niye kızacaklar ki? Ben dükkanımı çeşitlendirmek istiyorum. Yoğurt, peynir, süt şu köşede dursa, bakliyatlar da şu köşede. Hadi bizim dükkanı da işin içine katıyor. Yahu sen dükkana geçsene. Yürü. Hadi. Ama Ah Zehra. Ay bir an bu yataktan hiç kalkamayacağım diye düşündüm. Ay aman Allah muhafaza. Yaşlanıyoruz artık. Öyle her şey gençlikteki gibi değil. Vallahi doğru dedin. Nerede o eski kudretimiz? Aman ben bu hastalıkla iyice anladım. Artık istirahat etmenin vakti geldi. Saraya dönmeyeceğim. O senin bileceğin iş. Benim için mühim olan senin sağlığın. Nerede olursan ol. İyi ol, o yeter bana. Ah canım, annenle konuşmaktan seni unuttuk tabii. Vallahi ben de Zehra teyzem beni hiç özlememiş diye üzülmeye başlamıştım. Aa, özlemez miyim? Güzel Dilrubam benim. Nasıl? Yolunda mı her şey? Yolunda. Sana yamaklık edeyim mi? Olur ama Emin Ustam izin vermez. Bunu kendim yapmalıyım. Peki. Sıkışırsan çağır. Kolay gelsin. Sağ ol kardeşim. Ula bana bak, sırayı bozuyorsun. Önce biberi atacaksın, sonra soğanı atacaksın. Benim balam, kazana koymanın sırası olar. Meğer sen aşbez başısan. Değilim. Bez, niye karışırsan her işe? Sen yamaksın, benim yamağım. Nasıl? Ben yamak olmam. Bu yaştan sonra yamak mı olunur? Diyem Emin Usta'ya koysun seni kapıya. Yok ustam, haklısın ustam. Ha, aferin. İndi nerede kalmıştık? Bak indi. Güzelce biberleri doğrarık. Dilruba varken söyleyemedim. Paşa gelini oluyor. Aa, gerçekten mi? Ne zaman oldu? Neden haberim olmadı? Daha yeni sayılır. Ben hastalanmadan önce gelmişti haber. Kısmeti çıktı diye. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Zehra, paşanın zevcesini bir görsen. Ah canım. Nasıl hanımefendi, üzerimize titriyor. Öyle mi? Paşazade de pek bir düşünceli, pek bir nazik. Maşallah. Ay hastalığında bir an olsun yalnız bırakmadılar Dilruba'mı. Pek güzel. Dilrubam da mesutsa beklemeyin o vakit. Bir an evvel yuvasını bulsun güzel kızım. Dilruba'm mesut mu bilemedim Zehra. Niye? Gönlü yok mu evlenmeye? Bana bir şey diyemiyor. Lakin gönlü yok gibi. Hani diyorum seni de çok sever ya. Sen onunla bir konuşsan. Ben kızımla konuşurum. Sen dert etme. Belki sana diyemediğini bana diyiverir. Dur bakalım. Allah Allah, hala açmamış. Nerede Bilmiyorum bu? ki. Ne oldu? Niye açmamış dükkanı? Ne oldu? İşte ben de sabahtan beri bunu diyorum. Bakın sağınıza solunuza. Var mı komşudan habersiz uyumak? Hasan evladım müsaade buyur. Ustalar. Ne oldu? Yorgancıyı duydunuz mu? Yo. Höst, Toraman, destur yok mu? Ağalar, ustalar, destur, müsaade. Aferin. Yahu Kerem. Söyle ne söyleyeceksen evladım. Hasan, Allah aşkına dur biraz. Dur da dinleyelim. Ha? Bizim yorgancı dükkanı kapatıyormuş. Ya vah vah vah. Niye?
Kumaş mı alamıyormuş? Borcu mu çokmuş? Bir şeyler diyorlar. Ben de tam bilmiyorum. Tüh, hay Allah. Ben bir İhsan Usta'ya bakayım, haberi var mı? Bence yoktur. Ben paşa kapısı için bir şey diyemem ki. Haşa. Eminim Paşazade de çok iyi biridir. Zaten bunu gösterdiler. Zor günümüzde yanımızdaydılar. Ey kızım, ne güzel işte. Neyi dert ediyorsun? Ama gönlümü dindiremiyorum ki Zehra teyze. Ne olacak peki? Annemin sözünden çıkamam ki. Ben küçücük bir kızdım. Kimim kimsem yoktu. Açtım. Konu komşunun verdiğiyle karnımı doyururdum. Sonra bir gün hastalandım. Hekim kadına götürdüler. Bırakmadı beni. Yanına aldı. Beni kızı bildi. Ben de onu anne. O olmasaydı eğer ne üstümdeki şu elbiseyi, ne bana talip olan bir paşazadeyi, ne de saraylarda yaşamayı hayal edebilirdim. Şimdi sen söyle Zehra teyze. Ben onu nasıl üzerim? Ah, güzel kızım benim. Sen kendini üzme bakayım. İçini serin tut. Her şey hallolur gider. Nurullah. Sen buna ne kaktın? Her zamanki şeylerden ustam. Bak, kokla. Kokla. Bak, sen bile beğenmedin. Kaç zamandır buradasın? Öğrenemedin mi bir şey? Öğretmediler mi ustalar? Sadece kazan taşıyıp soğan mı doğradın? Nurullah, sana son bir fırsat veriyorum. Hadi. Hadi işine dön şimdi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasıl oldu senin oğlan? Hamdolsun. İyi çok şükür. Evde yatıyor. Geçmiş olsun Mirim. Sıcaklar da bu yıl kavurdu. Öyle öyle. Biz de dikkat etmedik tabii. Yok mu yorgancı? Gelmedi o bugün. Niye? Vallahi bilmem ki. Haberim yok. Ben ona 2 top kumaş bırakmıştım. Vallahi bu saatten sonra gelmez artık. Ama yarın geleceği muhakkak. Yarına kalamam. Ben ona iyilik olsun diye bıraktım o kumaşları. Almayacaksa başkasına vereyim. Vallahi dükkan kapalı. Kendi de yok. Nasıl edeceğiz bilmem. Beyim, bizim burada kimsenin malına zarar gelmez. Gel şöyle bir soluklan, hallederiz inşallah. Kolay gelsin. Eyvallah. Geç. Buyur. Selamünaleyküm. Aleyküm selam, buyur. Hayırdır? Niye zahmet ettiniz Afitap Hanım? Olur mu canım? Ne zahmeti. Olması gereken bu. Getir kızım bakayım. Buyurun hanımım. Hı hı. Vallahi çok güzel. Bunun işlemesi nereden baksanız bir yıl sürdü. İnce ince dokuttum. Pek kıymetli bir şey. Beğendin mi kızım? Çok güzel efendim. Bir de yeni işine bakın. Nasıl? Bu da çok güzel. Bak. Benim Dilruba'm da pek bir güzel işler bunları. Muhakkak öyledir. Ama bunlar tam Paşazade'ye yakışır olanlar. Her şey çok güzel olmalı, öyle değil mi? Yani sizin anlayacağınız durumu çok kötü. Tezgah dönmez oldu. Borç harç anca buraya kadar gelebildim diyor. Adamcağız 2 top kumaşı alamıyorum dedi de anlamadık. Ya doğru söylüyorsun. Anlamalıydık.
Ağlar. Ben derim ki ona bir omuz verelim. Ha? Yahu nasıl vereceğiz? Şimdi para verelim desek kabul etmez ki. Canım, dükkanı çekip çevirecek kadar bir şey. Borç deriz. Zor iş. Ben, sen, o. Kaç kişiyiz burada? Versek ne vereceğiz ki? Aşk olsun Üsmen ağam. Bizi niye adamdan saymıyorsun? Dar günler için sakladığım 3-5 akşam var. Veririz. Aferin oğlum sana ya. Aferin ulan. Ay ay. Çam sakızı çoban armağanı. Buyur. Buyurun. Al bakalım. Buyurun. Getir Bu da getir. benden. Şunu da al. Tamam. Eyvallah. Al kızım bunları. Ne güzel şeyler getirmiş Afitap Hanım, değil mi? Güzel de ben pek beğenmedim. Niye beğenmedin? Kadıncağızın nesi var? Bana biraz zenginliğiyle övünüyormuş gibi geldi. Aman canım, yok. Olur mu öyle şey? Afitap Hanım görmüş geçirmiş kadındır. Oğlunu evlendirecek diye itina ediyor, hepsi o kadar. Söyle o zaman bakalım. Bu kadın Dilruba'yı neden istedi? Neden istedi? Tabii ki aklından, güzelliğinden. Güzelliğinden. Onun için gelin olmasını istedi. Peki sen ne yapıyorsun? Güzelliği sayesinde kızının mesut olabileceğini zannediyorsun. Mahinur, sen de bir zamanlar çok güzeldin. Ama bu beni mesut etti diyebilir misin? Diyemezsin. Ben sana iyi düşün derim. Kızının gönlüne sor derim. O içindekini çekmiş sineye, annem diyor, başka bir şey demiyor. Sen de kızım de derim. Zehra, ben kızımı düşünmesem, onun mesudu olması için çırpınmam. Önüne paşazade gibi bir kısmet çıkmış. Herhangi biri değil. O yüzden Dilruba'nın hüsrana uğraması için hiçbir sebep yok. Bunun doğru olduğuna inanıyor musun sen? Evet. Bak göreceksin. Dilruba Paşazade ile evlenecek ve de çok mesut olacak. Ah. Gel kızım. Neredesin sen? Biraz daha göreyim o nur cemalini. Sonra kalkacağım. Aa Zehra teyze, ne olur gitmeyin. Buyurun. Oo, çok eksik var burada. Şimdilik bunu al. Gerisini de birkaç güne tamamlarız. İyi de azizim, ben de yeni kumaş alacağım. Bunları satayım ki bizim de hanemizde çark dönüyor. Adamcağızın durumu iyi değil. Birkaç gün müsaade etsen olmaz mı? Mirim, dedim ya, bizim de evde çoluk çocuk var. Eksiğini buradan tamamla. Hasan, evladım bu senin dükkan paran. Göl yatağında su eksik olmaz Üsmen ağa. Gördün mü? Yok. Hiçbir şeyin tadı yok. Ne oldu şimdi durup dururken? Durup dururken olmadı ki. Sanki her şey yavaş yavaş terk ediyor beni. Aman nereden çıkarıyorsun bunları Canfeda? Dilruba gitti. Bir daha dönmeyecek. Hekim kadın da öyle. Birkaç gün sonra Didarlı Ruslar da gidecek. Canım ben varım bak yanındayım. Sen de gitme olur mu? Ne olur gitme. Gitmem sen merak etme. Keşke Zehra teyze gitmeseydi değil mi anne? Anne? Efendim yavrum.
İyi misin anneciğim? İyiyim, iyiyim. Ne demiştin? Zehra teyze gitmese keşke demiştim. Bak gidince birden susuverdin. Anne. Ne oldu sana şimdi? Bir şey olmadı kızım. Hadi bakalım şu hediye bohçasını getir de bir daha bir bakalım hediyelere. Çok güzellerdi değil mi? Ya öyle tabii. Bitti artık diyerek herkesi kandırıyorum. Ya kendimi, ya gönlümü. Nereye baksam o, nereye gitsem o. Bütün duvarlar onu söylüyor. Bütün sokaklar onu anlatıyor. Bütün İstanbul. Bütün deniz o. Daha ne kadar kandıracağım kendimi. Kimseye görünmeden kaçıp gitmeliyim buradan. İstanbulsuz, denizsiz bir yer. Bir harabe ya da bir mezarlık köşesi. Başka türlü olmayacak.